Oke, sahabat Benny Gokil, saat ini kita di kapal Amberjack ya, Amberjack bersama kapten legendaris kita, bukan legendaris, Kapten Swag, Kapten Swagers katanya. Memang luar biasa lah, beliau ini sudah punya pengalaman yang luar biasa sampai bawa kapal kalau nggak salah sampai laut, sampai ke Antartika ya? Iya, Pasifika ya. Nah, beliau ini adalah kapten dari kapal yang kita pakai untuk memancing, yaitu kapal Amberjack. Amberjack ini sudah beberapa kali kita gunakan dan sudah punya nama yang luar biasa lah di dunia permancingan. Saat ini dia sender di Binuangan Dan Probo. ya, nanti biasanya kalau Binuangan sudah selesai dia kembali ke daerah Probo sana, di Villa Probo di Labuan, daerah Selat Sunda, untuk cover spot-spot di sana. Nah, kita mau tahu nih dengan spesifikasi dari kapal Amberjack. Oke, Kapten Yanto, ini kapal mulai melaut tahun berapa nih? 2019, Pak. 2019. Iya. Setahu saya dulu namanya bukan Amberjack ya? Bukan, dulu KM Surya. Dulu namanya KM Surya. Surya 2. KM Surya 2. Kemudian diperbaharui sama beliau, Iya, menjadi Amberjack. sekarang namanya Amberjack. Dan fasilitas yang berubah dulu dari Surya ke ini? Tambah banyak sih ininya, Pak. Sekarang belakang udah nyaman ya, Pak. Yang Iya, di atas juga kan sekarang udah bisa istirahat gitu. Kamar lebih agak luas dibanding dulu kan. Nah, ya panjang kapal sih 16 meter, terus lebar 3,5. Mesinnya Mitsubishi D15 sama dompeng. Oh, ada Mesin cadangan. ada juga, mesin Pak. cadangan dompengnya. Kemudian mesin di atas tadi mesin, Itu genset juga ada 2. oh gensetnya ada 2 Iya, berarti. genset ada 2. Jadi genset di sini tuh 24 jam non stop. Oke, jadi kalau kita menggunakan kapal ini listriknya 24 jam Iya. non-stop. Jadi kita nggak perlu takut kalau handphone habis baterai. Kemudian kalau kita mau ngambil kamera, mau ngambil sesuatu dengan kebutuhan tenaga listrik, ya kita bisa di cover listriknya, dijamin listriknya. Nah, kemudian begini Cap, kalau saya lihat kan ini ada AC 2, kamarnya ada 2 ya. Iya. Maksimum tempat tidur yang bisa dia Kalau maksimum ya, Pak ya, maksimum itu sebenarnya 8 orang. 8 orang maksimum untuk tempat tidur. Nah, Orang. tapi kalau total bisa dipakai lebih, Bisa 10. bisa 10 ya. Malah Kan- malah mau 11 orang loh. Iya. Mau 11. Cuma Nggak masalah. nggak masalah, kita bergantian karena ada yang mancing, ada juga yang istirahat, ada yang mancing, ada yang istirahat. Itu. Kemudian AC-nya ada 2, berapa PK nih? Ini setengah PK-an, Pak. Setengah PK. Jadi kamarnya masih ada 2 kamar, semuanya ada AC-nya, di cover sama AC setengah PK masing-masing kamar. Nah, Iya. kemudian saya lihat dengan fasilitas seperti ini, ada safety-nya, pelampung juga udah lengkap ya, semua Lengkap pelampung sekali, semua udah lu. Safety yang belum ada ini wake wrap aja. wake-wrap-nya ya. Iya, Oh, wake-wrap. wake-wap-nya. Nanti katanya mau diadakan wake-wrap nih. Ya, Nanti mudah-mudahan. kita adakan. Cuman mudah-mudahan aja kapalnya lancar, Pak. Biar Amin. pemainnya pada senang, biar kebeli saya wake wrap. Amin. Karena mahal sekali itu. Oh iya, wake-wap itu ya mahal sekali. Nah, sekarang saya mau lebih tahu lagi nih, kayak paling jauh nih kapal nih. Oh sorry, kecepatan kita rata-rata menggunakan kapal Kalau ini kecepatan ini kita minimum 8 knot. minimum 8 knot, kurang lebih 16 km per jam. Maksimal itu 11,5 Maksimum 11,5 knot. 11,5 knot, berarti kurang lebih 22 sampai 23 km per jam. Cukup lumayan nih, Lumayan kencang. cukup handal. Ya. Oh ya, kalau untuk kapal pemancing sementara ini Amberjack paling kencang. Kapal pemancing Amberjack yang paling kencang sekarang. Memang kaptennya Swagers katanya. Untuk itu kalau mau mancing pakai Amberjack. Outfit. Kontak persennya berapa? Kontak personnya itu 0813 154 30944. Itu kontak saya Swagger Kapten. Nah, boleh nanti ditanya di Benny Gokil, nanti akan kita jawab ya Benny. Siap. Boleh kami kasih tahu nomor chat nanti kepada peserta penonton. Boleh. Boleh. Nah, Pokoknya kalau mau mancing Amberjack dan Benny Gokil hot, mantap. luar biasa. Ya, luar biasa. Nah, kemudian trip paling jauh Kalau trip paling jauh ini Amberjack sudah pernah ke Gosong Sendal ya. ke Gosong Sendal. Oh, Iya, jauh 2 sekali. trip. Ke Gosong Sendal sama ke Gosong Signal. Perjalanan berapa jam? Itu perjalanan kita dari SMR itu dari SMR ini. Dari SMR, Dari ya? SMR itu ke Gosong Sendal 3 jam. Jadi kalau kita start dari Probo ke SMR kurang lebih 6 sampai 7 jam, 7 jam. tambah lagi 3 jam, 10 10 jam. 10 jam. Kalau Gosong Pasir, Krakatau, Panaitan, nah itu kita udah biasa. Memang trek awalnya itu begitu. Cuman kemarin kita eksplor ke Gosong Sendal,
pengen lihat dia punya kontur dalamnya, tapi lumayan bagus. Cuman spotnya sedikit di situ. Di Oh. Gosong Signal. Yang paling banyak di Gosong Signal. Khusus final ya. Cuman lumayan jauh. Makanya kalau mau mancing tuh 3 hari 2 malam pakainya kapal amberjack biar bisa kemana-mana. Bisa lari kemana-mana. Kemudian nih Kapten, banyak sekali spotnya. Waduh, sampai spot yang mohon maaf lah, ada namanya spot janda. Saya pun nggak ngerti nih. Kenapa itu Kapten? Karena begini Pak ya, kalau nama spot janda, itu spot hoki. Oh gitu. Iya, karena janda itu selalu di depan ya Pak ya. Ya, Termasuk gitu. spot itu juga selalu di depan. Makanya kalau saya ke Krakatau, saya pasti datangin dulu tuh spot janda. Gitu, karena janda itu luar biasa, selalu di depan, is the best. Itulah seorang kapten yang sudah malah melintang kemana di dunia di kapal laut. Dia sudah sampai, dia pernah cerita kepada saya sampai dia sudah pernah Ke membawa Amerika Latin. kapal di daerah Laut Beku ya. Iya, betul. Laut Beku. Itu di Manggalan Street, itu antara Argentina sama Chili. Oh jauh ya. Itu jauhnya beliau, pengalaman dia begitu tinggi, tapi dia bisa melayani kami di sini. Tapi nggak pakai kapal ini kan Pak? Nggak pakai kapal ini. Kapal sekarang udah di sana, kapal Indonesia juga, cuman saya bawa ke sana. Oh. Ada sekarang. Banget sekali. Kalau makanya karena mancing itu enak ya Pak, saya nggak mau keluar negeri lagi. Mancing lebih enak. Mancing gratis. Nah, Apa ya? oke. Cuma nganterin pemancing aja ke spot-spot yang terbaik ya itu udah sesuatu apa ya, kalau kita bawa spot pemancing ke spot yang indah yang terbaik itu suatu kebanggaan buat saya. Jadi sangat senang sekali saya bawa pemancing. Oke lah. Kami boleh lihat Silahkan Pak. ininya ya. Iya, Lihat silakan. ke dalam boleh ya. Silahkan. Lihat Cuman gambarnya. mungkin habis trip ini Pak ya, jadi agak sedikit berantakan, nggak apa-apa ya. Oke. Kan biar tahu juga gitu speknya kayak gimana. Tapi termasuk mesinnya juga luar biasa. Ya. Mesinnya asik Pak. siap luar biasa. Ini mesin ex Singapura, cuman kita peralatannya ganti semua. Jadi ganti yang ori semua. Oke. Harganya jadi lumayan sih, setengahnya mesin Merit. Jadi udah mesin yang siap tempur. tempur. Oke, kita akan keliling. Kita mulai dari jangkarnya. Oh iya ya. jangkar ya. Jangkarnya berapa kilo Kap? Jangkar ini yang 50 kilo putus Pak. Terus? Ini yang 35 kilo, tapi saya udah bikin lagi hari ini. Oh, udah jadi. bikin? Iya, Oh, udah. 55 kilo. 55 kilo. Iya. Nah, kemudian ini tali totalnya panjangnya berapa? Tali itu panjangnya 440 meter. 440 meter. Bisa Dua di syuting ya di sana Iya. ya. Itu ada di bawah 440 440 meter. Karena kita pakai 2 gulung. Takutnya kan untuk di Panaitan nggak nyampe. Karena di sana itu kedalaman paling cetek 165 meter. Panaitan. Panaitan, spot ruby. Kapten belum pernah bawa saya ke sana. Nice trip. Oh, next trip. Nah, untuk itu saya ajakin Pak Yudi biar kita ke Panaitan. Oke. Panaitan tuh amberjacknya luar biasa lah Pak. Silakan bagi para pemirsa, para sahabat Beni Gokil yang mau ikut trip sama kami, silakan nanti akan kami umumkan atau bisa hubungi kami di via YouTube kami. Nanti kami akan bikin trip ke Panaitan, laut Panaitan, dalam, iya. laut dalam. Laut dalam. Minimal 160 meter. Paling cetek. Panjang. Ikannya Ikannya amberjack, ruby sama kerapu balong. amberjack, ruby sama kerapu. Kerapunya bukan kerapu yang kecil-kecil. Kecil yang 30 ke apa? 30 kg ke atas Iya. katanya. Wih mantap. Kita akan trip nanti ke sana ya, kita akan trip ke sana. Oke, kita lanjutkan. Nah, sekarang kalau narik jangkar kita pakai mesin gardan Pak, mesin gardan. mesin gardan. Iya. Itu mesin dompeng berapa PK Itu ya? Yanmar. Oh, Yanmar. 8,5. Yanmar 8,5. Kalau enggak terangkat. ABK nggak terangkat. Ya, pakai tali 400 meter. Kemudian boleh kita Silakan. sana. Iya. Kita masih di Amberjack, kapal Amberjack ini. Sekarang kita di tempat nahkoda kapal, kapten kapal untuk membawa kita kemana-mana. Inilah Iya, di atas. dia ada di atas terbuka. Ini tendanya bisa dibuka tutup karena Iya, kalau mau jembatan. keluar ke laut Jembatan. kita lewat jembatan. Jadi ini bisa dibuka dulu dan nanti ditutup lagi. Nah, beliau duduk di sini dengan setir seperti ini. Ini sorry, setirnya pakai hidrolik ya? Pakai hidrolik. Pakai hidrolik. Ini karena ada tempat tabung minyaknya Iya, saya lihat ya. hidrolik. Kemudian apa fasilitas ini apa aja Kak? Itu ada radio PHV sama sounder, GPS. Itu juga sounder sama GPS Pak. Oke, saya lihat GPS-nya itu ada 3 di sini. Ada 3, ya. 23,
Dengan sama sondernya, radio belt. sorry, sonder ya? Sondernya ada 3? Enggak, sonder 1, GPS 1, yang ini bisa 2. Oh, sini bisa 2. Iya. Nah, kemudian ini kok untuk komunikasi ke darat ya? Iya, itu PHP radio, Pak. PHP radio. Iya. Kemudian ini lampu sorotnya untuk ke depan. Ini transmisi maju mundur sama kecepatan. Iya, betul. Wow. Kalau Lengkap sudah. Ya? fasilitasnya udah cukup oke gitu, udah cukup lah gitu. Tinggal satu aja wake up. Oke, sondernya ini untuk bisa lihat kedalaman laut sama ada ikan nggak di bawah laut itu. Iya. Gitu ya? Iya, mau dijalan? Boleh nih. Ini Garmin kita pakai 585 Plus model baru, Pak. Harganya lumayan. Wow. Wow. Ini Mbak, saya belum lihat yang ini. Ini Agak baru beda ya? Hah? Beda. Iya. Cuman sondernya nggak bisa dijalanin ya, Pak. Nah, oke, karena itu apa sensornya udah diangkat. Sensornya Ya? udah diangkat ya. Karena lebih baik diangkat karena sering banyak kotoran itu, Pak. Takut kejedot kayu. Oke, siap. Ya, sudah. Ini GPS-nya. Ada GPS. Ya, itu GPS plus sonder situ, Pak. Ini kita lagi ada di sini nih sekarang. Ini kita ada di Muara, Bisa dijumpa. ya kan? Bisa di zoom ini ya. Itu yang plus. Nah, kita ini posisi kapal kita di sini sekarang, ya. Ini ada Muara, kemudian tadi letak lautnya, jauh sekali. Bentar. Nah, kita di sini, ini lautnya. Tadi kita keluar melalui sini nih. Muara. Nah, ini muaranya, ya. Tadi kita spotnya, kalau kita, wah, sampai ke sana deh. Ini bekas-bekas perjalanan kita tadi nih, ya. Betul, Cap ya? Iya, betul. Oke, sampai dia tahu nih, ada kedalaman laut nih, 7 meter, 18 meter, 25 meter, ya. Seperti itu. Nah, lokasi ikan, spot-spot ikannya juga ada nih. Gitu. Luar biasa, luar biasa. Sudah mumpuni lah untuk kita bertempur mencari ikan. Udah pas. Bukan mencari ikan, memancing. Bedanya memancing dengan mencari ikan sangat berbeda ya. Kalau kita memancing, semua fasilitas kita nikmatin, semua keadaan kita nikmatin, semua lingkungan kita nikmatin. Nah, kalau mencari ikan, memang kita tujuannya mencari ikan saja. Kalau memancing, dapat ikannya nomor kesekian. Yang penting kebersamaan, semuanya senang. Oke, sekarang kita lihat ke bawah. Kita ke bawah, melihat fasilitas kapal yang ada di bawah. Oke, yuk kita ke bawah. Sorry Pak ya. Udah. Oke, sahabat Beni Gokil, kita ada di ruang santai di kapal Lumberjack. Ya, ada rekan-rekan. Ada musiknya. Musiknya difasilitasi dengan musik juga. Ini tempat duduk kita makan ya, kita ngobrol di sini sambil ke spot. Ada istirahat ya. Disinilah kita banyak bercanda dalam perjalanan sambil memancing. Kadang-kadang jadiin tempat tidur nih ya, kan? Oh iya. Suka kita jadikan tempat tidur. Masuk di atas juga. Di atas juga kita bikin tempat tidur. Jadi sebenarnya kalau di 8 bisa sampai 14 pemancing sebenarnya mau naik ke sini gitu ya. Seperti itu. Oke, itu ada dapur. Sebelah sini. Oh, ini ada tempat mancing gitu. Sorry Pak. Ya. Kursi furniture. Wah, itu. Ini dia untuk fighting. Ini kursi untuk fighting. Itu ada tulisannya kursi Pak Harto gitu kan? Bukan. Kursi untuk fighting kita. Jadi kalau kita mau menarik ikan besar, difasilitasi kursi seperti ini. Jadi supaya safe kita narik ikannya. Karena ada tempat dudukan joran seperti holder, tetapi dia lebih fleksibel untuk menggerakkan joran pancing kita. Oke, habis itu kita masuk ke dalam Kamar mandinya, Pak. kita lebih kamar mandi. Oke, nah ini kita masuk, ada dapur. Kompornya tadi ini habis trip kita masih agak berantakan. Kompor ada termosnya, ya pokoknya luar biasa lah. Masakannya pun enak, masaknya enak tadi.
Tadi ada kita review sebentar masalah masakan. Cukup lumayan. Kemudian dari sini bisa masuk ke kamar, tapi kalau jalan nanti kita nggak dari sini masuknya, karena ini kita tutup, ya kita tutup, karena di bawah sana ada suara mesin, jadi ini kita tutup supaya kamarnya nggak terdengar mesinnya. Ya. Jadi nanti masuk kita dari samping, ya. Kita lihat kamarnya. Oke, nah ini kamarnya. Ini kamar yang bagian atas, yang di dekat dapur tadi sama dekat ruang santai kita. Oh ya, ini bukti surat persetujuan berlayar. Jadi kalau kita kapal ini sudah layak jalannya, ini ada ya seperti ini. Tapi namanya masih KM Surya 2. Namanya dulu KM Surya 2. Sekarang 2019 beliau menamakannya Amberjack. Ya, tapi sekarang orang lebih kenal Amberjack, tapi suratnya masih KM Surya 2 tahun 2000, berlaku sampai tahun 2020 nih. Ya, oke. Asik. Ini oke, kita lanjut ke kamar bawah. Ini kamar bawahnya, tapi udah lagi berantakan, belum dibersihkan. Nah, 1, 2, 3, 4, sampai kadang-kadang kita pakai 5. Ya. Dingin sekali di sini, dingin sekali. Karena AC-nya ruangan segini di cover sama AC setengah PK, udah dingin sekali. Ya, jadi biasanya kalau tidur sini kita bekalnya harus selimut, jaket, dan kaos kaki. Saya heran, saya pernah tidur di sini. Saya pikir saya ada di gunung, padahal saya sedang ada di tengah laut. Saking dinginnya. Ya, oke, kita lanjut. Habis itu fasilitas selanjutnya kamar mandi ya, kamar mandi. Oke. Oke, ini kamar mandinya. Oh, ada shower di sini. Kita pakai shower juga. WC-nya WC duduk, ya. Jadi lebih santai kita di sini. Kalau capek nggak dapat kebagian tempat duduk, bisa duduk di sini saja. Sedih amat, Pak. Ya, lebih. Nah, airnya ada dua, ada air asin sama air tawar. Ya, nanti di sana ada saklar untuk pompa air asin sama air tawar. Ini biasanya kalau kita mandi pakai air tawar, gitu. Oke, sahabat Beni Gokil. Oh ya, ini lampu malam. Wah, ini kalau mancing malam kita pakai lampu tembaknya seperti ini. Ya. Ini 500 watt kali 1, 2, 3, 4, 5, 6, ada 8. Ada 8 lampu 500 watt satu lampu untuk menerangi malam. Jadi kalau malam kita terang, ikan kecil datang nanti datang ikan besarnya. Kita mancing ikan besarnya, bukan ikan kecilnya. Oke, terima kasih sahabat Beni Gokil. Sampai sini dulu kita ngobrol-ngobrol tentang kapal mancing Amberjack. Kita trip selanjutnya di daerah Panaitan. Sampai jumpa, tetap semangat, ingat memancing itu gembira dan menyehatkan. Sampai jumpa. Beni Gokil, uhuy. Cap, makasih Cap ya.